Esi siqendu sinomdla seDikagong nesiphathelwa yi-PPC. PPC, together we are stronger. Ndiuqale ngakuxokisa nokwakha. Yazi ngabanye amaxesha akwaba urhulumente ebengamisela umthetho wokuba makwakhiwe kuphela ngeesamente ezenziwa apha elizweni lethu. Nene. Wayaqinisekise nokuba ezo azibalule ukuba zisetyenziswe ngalo lonke ixesha. Azikhankanye amagama. I-PPC ke mdaka bawo itsho phambili. Eyesibini ibe yintoni? I-PPC kaloku. Kanti neyesithathu yi-PPC. Tyhini le utheni ngokwangena iindaba zabantu abadala wena? Awunanto yokwenza napha kulaa yadi yakho yokutena? Hayi ungakulinge. Lo mfo ngugxa wam kwishishini. Asikwazi ukuthetha nge-PPC ngaphandle koma-PPC. Kule veki ke yezinto zokwakha. Hayi uzivele ke mawoledi. Uzivele shi. Yona i-PPC uyazi nokuba sele uvala amehlo. Kodwa nangoku soyiso kukondlula ibhedi le ulala kuyo uvuke ekuseni kuyo. Hayi ke ngoku mama. Yintoni ngoku ndimenye esidlangalaleni? Hayi bonini ma-PPC tyhini. Soze kaloku leyo ibe impilo yomenzi iziteno odumileyo. Mna nomamakho besathetha ke ngokubaluleka kokuthenga isamente eyenziwa apha elizweni lethu. 100% local, 100% quality. Oh, benithetha nge-PPC eyathenjwa ukususela ngo-1892 njenge-Pretoria Portland Cement. Oh, ndiyamazi ke lo uza kuthetha kuyojikilanga. Anditsho ndihamba bekumandi uncokola nawe. Hawu, bekumnandi nene nokwakha. Hey, besabonisana ke ngokubaluleka kokukhetha ukuthenga izinto zalapha elizweni lethu 100% local. Ubona njengamanye amaxesha yazi abantu abaqonda ukuba ukuthenga izinto ezitshiphu kuphela kusidla imali enintsi. Ndiyazi kakuhle leyo mhlekazi wam, ndiyazi kufa. Isamente akumelanga uhlala ingasebenzi iinyanga ezingaphezulu kwezintandathu. Xa imveliso ithe ayagcinwa kakuhle kwaye yafunyanwa kukufuma, iye iphume izinto ezilulutho kuyo, ihydrate engabula makhumsha, kwaye oko kungayenza iqine ithi ifika apha ingafika sele inamagaqa, nto leyo engakhokhele ekubeni kube nzima ukuba yenze umsebenzi ogudileyo. Unintsi lwabantu wena mama abayazi loo nto leyo. Mna ke ndingazibala zibe liqela iinzuzo zokuthenga izinto zalapha elizweni lethu eyaziwa ngumntu wonke ke yokuba local esilekele. Ukuthenga izinto zalapha elizweni lethu kudala amathuba emisebenzi, kunceda nokuba imali ihlale ingaphumi kuqoqosho lwasekuhlaleni. Oyinene leyo. Owona mzekelo mna undincamisa umxhelo ngowakho ma-PPC. Abakwa-PPC kaloku baxhasa umbono wakho weshishini lokutela. Benza njalo ke nakwezinye SMMEs, benikela ngenkxaso ngokuzithengela oomatshini nezixhobo uqinisekisa ukuba uluntu luba nobomi obungcono. Oyinene leyo. Abakwa-PPC ngokwenene bamphakamisa unyana wam, ndimbone ekhula kwishishini lakhe awaliqala nje nomsebenzi omnye. Kungoku unabasebenzi abahlanu bonke basisigxina. Phofu singabilibelanga ububele bakho tatomake ngokundinika indawo yokusebenzela apha kule hardware yakho. Hayi nyana, ayikho ngam kaloku le nto. Mna okwam nje kukunceda nabani na, ingakubi ke ulutsha olufuna ukwenza impilo zabo ngcono. Kuwe ke kwabalula nyana, ngoba umamakho lo kwakudala ingava starch na blow nge-PPC. Nawe ke wenje njalo kulandela ekhondweni. Bathe ke abakwa-PPC bakunikela ngoomatshini kuwe yonke into yayondelelayo, bekuncedisa ukwakha iphupha elaqala nje ngengxowa enye yesamente ye-PPC. Ngoku unendlu entle enkulu, uneyadi yakho yokutena, ikamva lakho hayi licaqambile nyana. Konke oku ngenxa yabakwa-PPC njengegama lalapha ekuhlaleni elinenkathalo, elingakhatheleli mna noluntu lwaseDikagong nje uphela, koko elikhathelele umzantsi wonke. Hayi bethuna mna kusafuneka ndihambile, sekuninzi safuneka ndikwenzile sam. Hey oledi, bendithenge imileqo emibini, ndingawunikela. Tyhini, andigoduki mna, yiza nazo wena xa uphuma apha. Hayi boma oledi, ikwakuwe nje ogqibothi uyagoduka. Aditsho tata, kanti uyaphi na umama? Tatomaki, ungavumeli ezi mveku zizalwa izolo zibhinqisene lahle. Ndithe kuwe ma-PPC ndisaya kukrobha isitiya sam, iphelele ke apha ikho enye into engenye. Ithi into ke apha ndim umama unokwakha, wena ngumntana uma-PPC, yaye ke iphelele apha. Kubani ke ngoko makabuze omnye into apha? Ayuxolo mama. Tyhini le. Thanda sam, uyambona lo rich wakho ukuthumelayo? Utheni? Ndiyamvuma. Jonga nje le ndlela umhle ngayo kule lokhwe. Oh inkosi sithanda sam, ndiyabulela kakhulu. Eish, akwaba ihlabathi lingamqaphela indlela alichule ngayo. Kwaye nomsebenzi wakhe mhle gqithi yazi sithandwa sam. Ngelishwa ke waziwa apha eDikagong qha. Kwaye nalapha ke akafumani inkxaso ebheke phi. Uzawuqala kancinci wena baba wam. Kwaye ukuze ilizwe lazi ngaye uzofuneka enyuswe yiDikagong. Hayi uyathuna. Wena nje ithi gqolo ukumxhasa. Ungedala
uza kumbona entingele emanqanqweni. Hayi mna uyandazi ke ndiye 100% ukuxhasa oosomashishini abazimeleyo balapha ekuhlaleni. Nditsho amagama nantoni na yenziwe kakuhle yenziwe apha elizweni lethu. Le nto ithethayo yile ibigxininiswa sesinye isithethi ebesikwi-SMME Summit. Yeah. Ibi-online ebendimenywe kuyo ngabakwa-PPC. Hey kanene ndilibele. Oh isithando sam ngusomashishini apha othile owaziwayo walapha eDikagong omenywe kwi-PPC SMME Summit. Hey akusemnandi isithando sam. Awupheli nje apho wena sithando sam, kodwa ndikwangomnye wezi zinto zibizwa i-PPC Strength Beyond Beneficiary. I-PPC ayongxowa nje yesamente yequality, yisamente emalunga nezinto zokwakha ezikudide luphezulu, Unyanisile. ukuqinisekisa ukuba kwanto oyakhayo iyohlala ihleli. Ukanti ilunda labo lokuphucula lokuphuhlisa uluntu lubonakale kulizwe jikelele ngamafelatangci abo abemi bomzantsi abizwa i-Strength Beyond, axhobisa abantu kwenzela ukuba babe nobomi obungcono sithando sam. Hayi ke ndiyakhweleta ke. Hayi bonjani? Hayi ntoni wancuma kangaka chi. Hey hayi ke wena. Amafelatangci e-PPC Strength Beyond ndiyawathanda ukufa. Uyandazi nawe kuba ngamaphula asekuhlaleni aphele dala amathuba emisebenzi ebantwini esibaziyo. Eneneni yesithando sam akho kwayimfuneko yokuba umuntu ebecinga kabeni xa kufuneka ethenge isamente nokuba uzokuyisebenzisa entweni nini na. Thando sam, masambe kungekarhatyeli awuzijonge nje indlela uba nelunda ngayo xa uthetha nge-PPC. Kutheni ngathi unomona nje sithando sam? Ndinelunda 100% ngokuthembakala kwiimveliso zalapha elizweni lethu. Uyayazi nawo loo nto leyo. I-PPC ndiyithandele izinto ezininzi. Yalapha eMzantsi Afrika iyakhathala, iyakubuyekeza xa uyithenga, imalunga nokwakha amakhaya omeleleyo noluntu oluluqilima. Utheni ngathi izandishiya apha kuwe nje? Hayi njani sithandwa? Wena ndikujongile nje umntu wam ubhizi usemathandweni naye. sithandwa. Ukhetha yona qala mna ndikuva kakuhle. hayi njani sithandwa Uzawujola nayo hayi le bo PPC, mna ndithanda wena nje ndinimkile hayi sithandwa. Esi siqendu sinemfundiso sinolwazi seDikagong ubusiphathelwe yi-PPC. PPC Strength Beyond.